La rencontre d'Orphée et Eurydice. La scène s'ouvre dans une forêt enchanteresse, baignée de lumière dorée. Orphée, un jeune musicien aux cheveux bouclés, joue de sa lyre, captivant les nymphes et les animaux qui l'entourent. Sa musique est douce et mélodieuse, et les créatures de la forêt s'approchent, émerveillées par son talent. Les oiseaux chantent en harmonie avec les notes de sa lyre, créant une atmosphère magique. Alors qu'il joue, Eurydice, une belle nymphe aux cheveux dorés, apparaît derrière un arbre. Elle est fascinée par la musique d'Orphée. Qui est cet homme dont les notes semblent caresser l'âme? Se demande-t-elle avec émerveillement. Orphée, ressentant une présence, cesse de jouer et la voit. Leurs regards se croisent, et une connexion instantanée se forme. « Bonjour, belle nymphe, » dit Orphée en souriant. « Je suis Orphée, musicien des bois. »« Qui es-tu » Eurydice, timide mais enchantée, répond « Je suis Eurydice, et ta musique m'a appelé ici. » Un sourire éclatant se dessine sur son visage. Ils commencent à discuter, partageant leurs rêves et leurs passions. « Je rêve d'un monde où la musique et l'amour règnent », déclare Orphée, tandis qu'Eurydice l'écoute avec attention. Leur rire résonne dans la forêt, et une complicité grandissante naît entre eux. Ils parlent des étoiles, de la nature et de la beauté des choses simples. « Je n'ai jamais rencontré quelqu'un comme toi, » dit Eurydice, les yeux brillants. « Ta musique résonne profondément en moi. » Orphée, touché par ces mots, lui promet de toujours jouer pour elle. « Je te composerai des chansons qui parleront de notre amour, » déclare-t-il avec ferveur, scellant ainsi leur destin. L'amour fleurissant. La scène se déplace vers une clairière, où Orphée et Eurydice se rencontrent régulièrement, entourés de fleurs éclatantes. Leur amour grandit, et ils passent des journées à chanter et à jouer de la musique ensemble. Les rires et les mélodies flottent dans l'air, créant une atmosphère de bonheur pur. « Chaque moment avec toi est un cadeau, » dit Eurydice, ses yeux pétillants de bonheur. Orphée, prenant sa lyre, lui compose une chanson, exprimant sa passion. « Dans chaque note, je vois ton sourire. Dans chaque mélodie, je ressens ton cœur. » Eurydice, touchée par ces mots, lui répond « Ta musique est le reflet de notre amour, une symphonie éternelle. » Ils dansent ensemble, leurs mouvements fluides comme une danse de feuilles emportées par le vent. Un jour, ils décident de se marier. « Promets-moi que nous serons toujours ensemble, » déclare Eurydice, le regard plein d'espoir. « Je te le promets, pour l'éternité, » répond Orphée avec conviction. Ils échangent des vœux d'amour, scellant leur destin sous le ciel étoilé, entourés de leurs amis et de la nature. Alors que le temps passe, leur bonheur semble parfait. Ils dansent sous la lumière de la lune, entourés d'une aura magique. « Rien ne pourra nous séparer, » murmure Orphée, tandis qu'Eurydice sourit, confiante. Ils se promettent de toujours se soutenir, même dans les moments difficiles. « Nous sommes unis par la musique et l'amour, » dit Orphée, jouant une douce mélodie pour célébrer leur union. Eurydice danse autour de lui, riant aux éclats. Leur amour rayonne comme le soleil, illuminant la forêt et touchant le cœur des créatures qui les entourent. La tragédie d'Eurydice. La scène change brusquement, montrant Eurydice marchant à travers la forêt. Elle profite d'une belle journée, ses cheveux flottant au vent. Alors qu'elle s'émerveille de la beauté de la nature, elle aperçoit un serpent. « Oh non !» s'écrie-t-elle, mais il est trop tard. Le serpent la mord, et elle s'effondre au sol, consciente de son destin tragique. Orphée, qui joue de la musique à proximité, entend un cri. « Eurydice !» crie-t-il, courant vers elle. Lorsqu'il la trouve, son cœur se brise en 1000 morceaux. « Non, non, s'il te plaît, ne me laisse pas, » implore-t-il, tenant son corps sans vie dans ses bras. Les larmes coulent sur ses joues. Les nymphes et les animaux s'approchent, tristes de voir la belle Eurydice dans cet état. « Elle a été emportée par le destin, » murmure une nymphe, le visage marqué par la douleur. Orphée, dévasté, se lève et regarde le ciel. « Je ne peux pas vivre sans elle, » déclare-t-il avec une détermination désespérée. « Je vais la retrouver, où qu'elle soit, » dit-il, la voix pleine de rage et de tristesse. Orphée, déterminé, décide de descendre aux enfers pour ramener son amour. « Je ferai tout pour elle, » murmure-t-il, alors que ses larmes coulent sur ses joues. Il se dirige vers l'entrée des enfers, son cœur lourd de chagrin. « Je ne laisserai rien se mettre en travers de mon chemin, » jure-t-il, déterminé à retrouver Eurydice.
La forêt, qui était autrefois pleine de joie, lui semble maintenant sombre et morne. Chaque pas qu'il fait est une promesse de retrouver son amour. La descente aux enfers. Orphée se tient devant l'entrée des enfers, le cœur lourd. L'air est froid et lourd, et des ombres se dessinent à l'horizon. C'est ici que je dois aller, se dit-il, résolu. Il commence à jouer une mélodie mélancolique sur sa lyre, espérant apaiser les âmes des défunts. Chaque note résonne comme un appel désespéré. À mesure qu'il avance, les esprits des morts se rassemblent autour de lui, attirés par la beauté de sa musique. « Qui es-tu, mortel, pour oser entrer ici ?» demande Charon, le passeur des âmes, avec un regard intrigué. « Je suis Orphée, et je viens chercher Eurydice, mon épouse, » répond-il, la voix tremblante. Les âmes écoutent attentivement, touchées par son chagrin. « Ta musique est magnifique, » murmure une âme errante. Elle pourrait apaiser Hadès lui-même. Orphée, déterminé, continue de jouer, ses doigts dansant sur les cordes de la lyre. Il avance avec prudence, conscient des dangers qui l'entourent. Il arrive finalement devant Hadès, le roi des enfers. « Écoute mon appel, Hadès, » dit Orphée en s'agenouillant. « J'implore ta clémence pour récupérer Eurydice, mon amour. » Hadès, intrigué par la passion d'Orphée, lui accorde une audience. « Que pourrais-tu m'offrir pour la ramener ?» demande-t-il, le regard perçant. Orphée, sentant l'urgence de sa mission, déclare « Je te donnerai ma musique, une mélodie qui touchera même les cœurs des morts. » Hadès, curieux, acquiesce. Alors chante, et prouve-moi que ton amour est plus fort que la mort. La demande à Hadès. Orphée se tient devant Hadès, qui le regarde avec intérêt. « Que as-tu à me dire, Orphée ?» demande le dieu des enfers, sa voix résonnant comme un grondement. « Je suis ici pour demander la vie d'Eurydice. »« Elle a été emportée trop tôt, » répond Orphée, sa voix pleine d'émotion. Hadès, intrigué par la détermination d'Orphée, réfléchit un instant. « Je pourrais te la rendre, dit-il enfin, mais à une condition. Tu devras la ramener à la surface sans te retourner pour la regarder jusqu'à ce que vous atteigniez la lumière. » Orphée, bien que nerveux, acquiesce. « Je promets de ne jamais me retourner, » déclare-t-il avec ferveur. Hadès sourit, conscient de l'épreuve que cela représente. « Alors, prends-la. Mais souviens-toi, la curiosité est souvent un piège. » Eurydice apparaît alors, belle et éthérée, mais silencieuse, prête à suivre Orphée. Il sent son cœur s'emballer en la voyant. Avant de partir, Hadès lui donne un dernier avertissement. « Si tu te retournes, elle sera à jamais perdue. » Orphée, le cœur battant, commence à jouer une douce mélodie pour apaiser les âmes présentes. « Merci, Hadès, » dit-il, les larmes aux yeux. « Je ferai tout pour elle. » Avec sa lyre en main, il prend la main d'Eurydice et commence leur chemin de retour. Le retour vers la lumière. Orphée et Eurydice commencent leur chemin de retour à travers les enfers. Eurydice, silencieuse, suit Orphée, émerveillée par la beauté de sa musique. « Je suis là, mon amour » murmure Orphée, jouant une mélodie douce pour la réconforter. Les murs sombres des enfers semblent s'illuminer avec chaque note. « Ta musique est une lumière dans l'obscurité » répond Eurydice, le cœur plein de gratitude. Ils avancent lentement, l'angoisse grandissant en Orphée. « Je ne peux pas me retourner, je dois faire confiance à ce que je sais » se dit-il, persuadé de la force de leur amour. Le chemin est semé d'embûches, et les âmes des défunts les observent avec curiosité. « Regarde, elle est revenue. » chuchote-t-il, fasciné par ce spectacle. Orphée joue avec passion, espérant que sa musique les protégera. Les ombres dansent autour d'eux, mais il ne faiblit pas. Mais alors qu'il s'approche de la sortie, la tentation devient insupportable. « Eurydice, je t'aime tant, » dit Orphée, le cœur battant. « Je veux te voir. » Ils se retournent, et leurs yeux se croisent. À cet instant, tout s'effondre. La lumière qui les entourait s'évanouit, et Eurydice commence à disparaître dans les ténèbres. La perte d'Eurydice. Lorsqu'Orphée se retourne, il voit Eurydice, mais elle commence à s'effacer dans l'obscurité. « Non, non, Eurydice !» crie-t-il, tendant la main vers elle. « Ne pars pas. » Les ombres l'entourent, et Eurydice, avec un regard de tristesse, disparaît lentement. « Pourquoi as-tu fait cela ?»
murmure-t-elle alors qu'elle s'éloigne, son visage marqué par la douleur. Orphée, dévasté, se jette au sol, incapable de croire à la perte de son amour. J'aurais dû te faire confiance, pleure-t-il, sa musique se transformant en lamentation. Les âmes des défunts, touchées par cette tragédie, se rassemblent autour de lui. Nous avons vu ton amour, Orphée, dit une âme, la voix pleine de compassion. Ta musique a ému même les cœurs des morts. Mais le chagrin d'Orphée est insupportable. Je n'aurais jamais dû me retourner, murmure-t-il. Mon amour, je suis désolé. Orphée, désespéré, se dirige vers la sortie des enfers, mais la douleur de sa perte l'accompagne. Les ombres, bien que tristes, respectent son chagrin, tandis qu'il quitte le royaume des morts. Il se lève, le cœur brisé. Je suis seul dans ce monde, sans toi, se dit-il, errant dans la forêt où il a rencontré Eurydice pour la première fois. Chaque pas qu'il fait est une promesse de retrouver son amour, mais la réalité de sa perte le rattrape à chaque instant. Le chagrin d'Orphée. De retour à la surface, Orphée est perdu dans son chagrin. La lumière du jour l'aveugle presque, mais il ne ressent que la douleur de la perte. Pourquoi ai-je été si faible? Se demande-t-il, errant dans la forêt où il a rencontré Eurydice pour la première fois. Les souvenirs de leur bonheur l'assaillent, le rendant encore plus mélancolique. Il s'assoit contre un arbre, sa lyre à ses côtés. Ma musique ne sera plus jamais la même sans toi, dit-il, les larmes coulant sur ses joues. Les oiseaux chantent, mais pour lui, c'est un son lointain et triste, une mélodie de douleur. Je suis seul dans ce monde, sans toi. Les nymphes s'approchent, le voyant en détresse. Orphée, nous sommes là pour toi, disent-elles, mais il secoue la tête, incapable de trouver du réconfort. Rien ne peut remplir le vide qu'Eurydice a laissé, murmure-t-il, sa voix brisée. Il commence à jouer une mélodie, une ode à son amour perdu. Les notes résonnent dans la forêt, chaque accord exprimant sa douleur. Les animaux s'approchent, écoutant avec compassion. Eurydice, ma bien-aimée, chante-t-il, ton souvenir vivra à jamais dans ma musique. Sa mélodie attire même les autres habitants de la forêt. Les nymphes, touchées par son chagrin, se rassemblent autour de lui. Nous pleurerons avec toi, Orphée, disent-elles, leurs larmes mêlées aux siennes. Ta musique résonne dans nos cœurs. Orphée, bien qu'endeuillé, commence à ressentir un petit réconfort dans la solidarité de ses amis. La musique d'Orphée. Les jours passent, et Orphée continue de jouer, sa musique résonnant à travers la forêt. Les mots de ses chansons parlent d'amour, de perte et d'espoir. Chaque note est pour toi, Eurydice, dit-il en jouant, sa voix pleine de passion et de mélancolie. Les villageois, attirés par sa musique, commencent à s'approcher. Qui est cet homme dont le cœur chante si puissamment? Se demande-t-il, fasciné par la beauté de ses mélodies. Ils écoutent, captivés par l'émotion qui émane de la musique d'Orphée. Il chante pour un amour perdu, murmure une femme, les larmes aux yeux. Orphée, réalisant qu'il a captivé un public, joue avec encore plus d'intensité. Écoutez, chers amis, dit-il, l'amour est une force qui transcende même la mort. Les villageois, touchés par son chagrin, commencent à pleurer, ressentant la profondeur de son amour. Les échos de sa musique atteignent même les cœurs les plus durs, et une transformation s'opère dans le village. Orphée, ta musique nous touche. Nous ressentons ta douleur, disent-ils. Orphée comprend que, bien que sa perte soit immense, sa musique peut unir les gens dans la douleur et l'espoir. Les villageois commencent à partager leurs propres histoires de perte et de chagrin, trouvant du réconfort dans la musique d'Orphée. Ta mélodie nous rappelle que nous ne sommes pas seuls, dit un homme, réconfortant une femme en larmes. Ensemble, ils chantent des refrains d'espoir, célébrant la vie malgré la douleur. L'héritage d'Orphée. La dernière scène montre Orphée, vieillissant, mais toujours jouant de la musique. Les villageois sont maintenant nombreux à se rassembler autour de lui, transmettant son histoire et sa musique aux générations futures. Il a aimé profondément, et sa musique continuera de vivre, dit un jeune homme en souriant. Orphée, regardant le ciel, se souvient des moments passés avec Eurydice. Mon amour pour toi est éternel, murmure-t-il, les yeux brillants de larmes de joie et de tristesse. Les enfants se joignent à lui, chantant des mélodies qu'il a créées. Nous célébrons l'amour, la vie et l'espoir, s'écrie-t-il, leur voix résonnant dans la forêt.
Les esprits d'Eurydice et des autres âmes se rassemblent, écoutant la musique d'Orphée. Ton amour a transcendé la mort, murmure Eurydice, apparaissant brièvement dans une lumière éthérée. Je serai toujours avec toi, Orphée. Son apparition emplit Orphée de chaleur, et il sourit, réalisant que leur amour est éternel. Orphée sourit, réalisant que l'amour ne meurt jamais. Chaque note de ma musique te représente, dit-il, jouant avec passion. La scène se termine sur une note joyeuse, avec Orphée entouré de rire et de musique, célébrant la vie et l'amour à travers les âges. Les villageois chantent, dansent et s'unissent dans la joie, honorant le lien indéfectible entre Orphée et Eurydice.